Horas mah dihita saluhna kah damang dainang doho sudehita nah naholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Au Pastor Markus Manurung OFM Cup mersakap laho patol hason hatani Tuhan di minggu nasomal napa 30 tahun B. Sarido debata di Hagolapota. Pajahau perjulu sian buku panurirang Jeremia biddu 30 sada ayat pitu satu sia. Pajahau peduahon sian surat tuhala Heber biddu 5 ayat sada satu onom. Barita nauli sian Markus biddu 10 ayat 40 saha tu 52. Ahado ipolana. Pajahau perjolo nasia buku nini panurirang Jeremia mangodoson nasohea masadi debata mangurupi jolma tarlumobi na di bagasan Hagolapon. Diain debatado bangso Israel tarlumobi akan nama pitung doho na bapang sian tano habuangan Babel. Hola debatado na margogo boy paheheho jolma sian Hagolapon doho sian haporsuhon. Dihirim debatado sian bangso Israel adong perngoluan nai baru. Dapotan haluau do bangso Israel molo olo paunehon para lealeon na dinggan doho debata. Pajahau peduaho sia surat tuhala Heber mangodoson Kristus do malim na utibo sian aka malim na asing. Kristus do malim bolon jalan na marmulia. Debata sadiri do napa timbohon ibana dang marhide-hide jolma. Kristus do natung masay mangatusi jalan na boy makilalahon si taonon do Hagolapon ni pernguluan ni hita jolma. Alani ido debatado na manongos ibana tu portibion asa dituhu ibana saluhu Hagolapon ni hita jolma. Barita nauli di minggu nasomal na 30 patotahon tu hita debata nasari tu parsorion ni hita jolma. Si Bartimeus nama pitung nasoboy marnida mangido tu Yesus asa diukap ibana sian Hagolapon. Adi bagasan Hagolapon do si Bartimeus alani ido ukap jalan marsakap ibana asa dileho debata marhite Yesus sendiri hati uron tu parnguluan ni si Bartimeus. Marhite Yesus sendiri totong do tangi debata di jojo ni akan namar sitaonon. Dang di halomoho debata tading di Hagolapon aka jolmai. Dihirim debata do asa ukap jala marpakirimon hita jolma huhu pasahaton saluhu Hagolapon ni ngolutta tu debata. Dakya debata manutul lomoni rohana alai sai ditangi hodo harikotan ni akaruasna. Alani ido asa ditongos debata Yesus anak nana sasadai asa boy pajupang jala makatai dohot hita jolma. Akadongan nah naholongan turi-turian ni si Bartimeus ima turi-turian ni parngoluatta. Jok do hita song si Bartimeus mapitung makilalahon Hagolapon dang boy hita marnida olodo arbat pamerenta alani i dang boy mamereng damasa. Jok do hita manopol si malolong manang si pareon maradupon namasa. Jok do hita dang mabuka diri patobalhon perdingdingan maradupon akadongan. Jok martabuni ujungna dang boy hita mamereng akan nadinggan di humaliangta. Hita na makilalaho jolma nagale dang margogo mapitung gola parnguluata ikorade majalo dirita jala ikon uka dorohata gora-gora tu Yesus songon si Bartimeus. Godang do jolma na somar gogo marnida nauli na dengga di portibion
alai dang olo mangido pangrupion tu debata ra adong do jolma nasai lalap madalaton nguluna nagulap olo do ra hita say marsi hoho dihagulapon alai adong hati uron nasiad debata sayang dia ma lam taranapi nagudang do hagulapon di ngulut taon nama bayjut kita gawe mah pitung alani ikobarani do hita totong pasahaton parsoriota tuli Jesus asa diukap ibana hagulapon sian parmoluat taon Tuhan ma nama masu-masu amin.